кефтета, които са нас карат. Дори за кебабчетата кефтетата. Аплодисменти, моля. Музика. Никъде скопим, оставя празна тераса, а живот се топи и не се е бързо ковано там, кога се не губим, пристрастности не примечем, još uvek te ljubim, još uvek te sve poverujem, kogu da ne znam koda, ljubavi se nove boji, a da ne žive rane, više ne volim. Molitva, kao žar mojim usnama je molitva, mesto reči samo ime tvoje nego znam, kao ja, koliko puta sam ponovila to, nego znam, baš kao ja, da je ime tvoje moja jedina molitva. Ne mogu lagati sve dok se molim, a lažem ako kažem da te ne volim. Molitva, kao žar mojim usnama je molitva, mesto reči samo ime tvoje nego znam, kao ja, koliko puta sam ponovila to, nego znam, baš kao ja, da je ime tvoje moja Браво, много добре знаеш сръбски. Отлично ти се получи. Сега очаквам на сцената да дойде Анна Мария Бакалис с една страхотна песен. А каква е тази фамилия, между другото? На микрофона.